Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añáráre añára dawa gorídde, añára bóle 40 lak, 60 lak, 50 lak así. Aijja 40 lak, 60 lak, 50 lak Ruáingga koum asé de, iín zodi se beggún zodi se Ruáingga óito no ni, tuáñra so, iín zodi beggún Ruáingga óito, ek dine zodi se uggúa maincé uggúa uggúa thiañ zodi se, há? Zettór mazé añára Ruáingga zodi óito bóli óile, Ruáingga óile iín beggún de asé, zendilla niki ekzone duk faiyé, beggúne duk faiyé diya. Zendilla ekzon báca óigiyoi, beggúne báca óigiyoi diya. Te iín beggún báca koum buzá zadde. Te iín beggún báca koum, iínottú zodi se aijja zodi se nizottú zodi se akkol demak táito no né, uggúa uggúa thiañ zodi se, há, zaga mozin zodi se dito bóli óile, aijja 40 lak, 60 lak hoódde, dinor mazé 40 lak, 60 lak thiañ Ruáingga koumottú foicá báci uiththé. Aijja hé báci loiyóre boóut kessú gorí faitto. Boóut kessú gorí faitto. Tóile ehón rasta yían ammá asé hozon soóna. Ehón tuailé tuáñra, tuailé cótkara asé 10% loon no faibá. Sobut gán loon faibá, 10% de asé sóiyi doiya loon no faibá. Buijjó né? Hóbor fúnaiya loon faibá bec bák. Cúdu hóbor fúnar táigiyoi de Ruáingga koumor hondilla hondilla zulum ókkolor, íinoré hóbor fúnar mazé táigiyoi de. Íinoré hóbor fúnar táigiyoi goi, íinottú hóbor de asé beggún faibá. Hotá no buzó? Óre nara kurattú óite loiyóre de asé danin, daiyóre góror fúntor golar di hímintottu hóbor íin beggún faibá ni? Hotúnot hoilla hoilla goijjé de, hotúnot urai de, hotúnot urat de, hotúnot daat de, hotá buijjó né? Mogor de asé, hákiki ziyán asé, yían honódin no faibá. Yían zodi gorá foredde óile no ni, fissá zaibói, noóile insán no kúa laibó, noóile serangor na, añára sodun serangor baáre endilla kúa laibó, noóile gorib kúa laibó, noóile de asé, nana kisimor de asé rasta ókkol ete nea laibó. Hotá buijjó né? Abola so. Eggúa eggúa thiañ dibolla, eggúa eggúa thiañ loi zodi se Ruáingga koumor ekkán mosola hál óibolla zodi se kucícor mazé zodi Ruáingga koum aine faredde óile, tóile Ruáingga koume ki gorí faribó hoddé yían beggúnor muúntu yá. Étolla añáráttu handon baade zindigi yían de asé añárár handan mazé fúrai zaibó de baade añárár honókkan de asé zindigi yían añárár de asé honókkan sóiyi mazé no aibó. Hótom ói giyé goi, bicí deri nái ar. Bicí deri nái ni? Duniyar mazé uggúa kél cúru óibo, kél íbar mazé zodi se añárár ekkán moka zodi añárár lage tákedde óile, añára biccác gorí faijjum, zodi yían zodi hótom ói giyé óile añáráttu ar biccác goríbar kessú nái. Hótom ói giyé. Entezar goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.